하지만 방탄소년단이 진격한다면 어떨까? Epa, por cierto, ¿ustedes se acuerdan que Taylor Swift rompió con Calvin Harris? Porque ellos llevaban 15 meses, chamo. Entonces la caraja vino y le montó cacho con un tipo que Tom Henderson. Una vaina así, chama, yo no sé. Entonces a mí me arrecha. Porque ellos terminaron. Y a los 3 días salieron una foto de la marica besándose con el otro tipo por allá en Australia. Y creo que todavía están en Australia, no sé. Y es que yo de pana no puedo entender por qué ella le montó cacho. ¿Cómo una persona le puede montar cacho a esto? Imagínate que tú tienes novio y que tu novio es este. ¿Cómo tú le vas a montar cacho? Tú eres gafa. Maricas, acaba de salir el nuevo video de One Direction. Estoy moviéndome, estoy gritando, estoy llorando internamente. Pero yo tengo que verlo. Bueno, yo no puedo hablar, yo no puedo gritar, así que voy a tratar de hacer lo más callado posible. Y yo obviamente que lo tengo que ver. Estoy a punto de darle play, le di play. Tengo que despertar a mi mamá. Drag me down. What? Es un something. Búscalo. Mamá, dile que deje la maniquera. Ya salió Drag Me Down, míralo. Ven, Victoria. No quiero. ¿Qué no quieren? Ven, ven, Victoria, ven. Cállate, perro, ven. Respira, divasa, respire. Usted tiene que respirar, usted tiene que canalizarse por dentro. Usted tiene que tranquilizarse. No, chama, no puedo, no. Marica, me tuve que salir del apartamento porque mi mamá me tiró una chancleta, pero voy a bajar las escaleras porque si no, no puedo. Simplemente putería y zorrismo. Me encanta.